na ara mujini wa Nairobi, na ara indi mumbarothi uyu ethiritwe akiyaga nthiguruni nyuma ya urari ogo kwina mbere kwigua akirikia kagita gake ka utungata December mwanka mukuruku. Mbarothi uyu ethiritwe ari wa 18 kuyaga nthiguruni yetu ya Kenya, nyuma ya nthiguru ya Kenya na era ya China kwina mbere kwigua bena undugu kana urugu bwa kurutaniria ngugi. Ara indi mumbarothi uyu akwirigirwa kwina mbere kwigua akirikithagia nkuruki ngwataniro na uruti ngugi bwa nthiguru ya Kenya na era ya China. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to Your Excellency the letter of credence by which His Excellency President Xi Jinping of People's Republic of China appoints me Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the People's Republic of China to the Republic of Kenya. Please allow me to convey to Your Excellency the warm greetings and best wishes of President Xi Jinping and the friendly sentiments of the Chinese government and people to the government and people of Kenya. Under Your Excellency's leadership, people of Kenya are vigorously pursuing a development path suited to the country's national conditions, making steady progress in various areas and new strides in national development. China congratulates Kenya on its success, commends all its worthy efforts, and wishes Kenya new and continued progress toward realizing modernization. China and Kenya enjoy a profound traditional friendship. President Xi Jinping has met twice with Your Excellency since October 2023 and reached important consensus on carrying forward the China-Kenya Comprehensive Strategic Cooperative Partnership. Last September, Your Excellency attended the 2024 FOCAC Summit in Beijing and co-hosted the high-level meeting of high-quality Belt and Road Cooperation, making important contribution to the success of the summit. China sets great store by its relations with Kenya and stands ready to work with Kenya to implement the consensus of our two leaders and the outcomes of FOCAC Summit, deepen our friendly and mutually beneficial cooperation in various fields, build a closer China-Kenya community with a shared future, and better benefit the two countries and the peoples. Your Excellency, I'm deeply honored to be appointed Chinese ambassador to Kenya and humbled by the important responsibilities entrusted to me. During my tenure, I will faithfully fulfill my duties and exert my best efforts to strengthen the strategic mutual trust and deepen the mutually beneficial cooperation between our two countries and enhance the friendship between the two peoples. I'm convinced that in carrying out this lofty mission, I shall receive strong support and assistance from Your Excellency and your government. May the Republic of Kenya enjoy prosperity and its people happiness. May China-Kenya Comprehensive Strategic Cooperative Partnership grow from strength to strength. Ibwega, niwe mwerekeria wa kithomo na ara nteere cia Tigania Central neethiritwe akina mbere kwa gikatha mpumi imbega cia kigerio gia KCSE, na arethiritwe akina mbere kwa gitumiria na kuuga ati cukuru cionthe ciethiritwe ikina mbere kwa gwikirwa bwega ndene ya sub-county ino, untu bura indi ethiritwe akionekana kwina mbere kwigua agikatha aana bara bethiritwe bakirutha kigerio giki, kiri kigerio kia mwanka mukuruku. Mwandiki wetu wa ndeto Adams Muturi wa The Ranger niwe wina riboti ino. Director wa kithomo ndene ya Tigania Central natumiritie ati cukuru cionthe 27 icumbite kwithia ikibwithia bwega kiri kigerio kia KCSE. Mashule yetu, Mheshimiwa, imefanya vizuri yote, sio hii Akaiga. Yote, the 27 schools in this sub-county, they have improved. And that is something which we have to say thank you. Na hii ni kutokana na ile amani umepatia sisi, umepatia DOM, ukawaambia wafanye kazi bila uoga. Kwa hivyo tunakuomba tuendelee na kufanya kazi na wewe, utupatie hiyo amani, tuendelee na kusaidia hawa vijana. Agita na mbere kwaria narombete aana baria batigwatire grade cia university kwithira baicionga na cukuru cia ubundi na utia. Kupita sio kwenda university peke yake. Na ndio nataka kuhimiza wazazi wote wa Tigania Central. Hakuna mtoto siku hizi anaanguka. Mtoto akipata D plus, apelekwe certificate. Yes. Akipata C con, apelekwe diploma. Hapa Tigania East tuko na technical training iko hapa. Na inahitaji watoto. Wale ambao wa saizi wamekuwa na mtihani, wamefaulu, wanaenda university. Na ukikosea kwenda university, hata pale, hata yule alikuwa na D, huyo na sio mtu kupotea. Amejaribu, ni kweli ama urongo? Amejaribu, na umesikia vile tumeambiwa na directorate ya kwamba kuna courses mingi, hata diploma ziko kwa wale wako na C. Hapa Mikinduri tuko na shule, TTI, Technical Training Institute, ambayo ile shule iko pale, mi ndio mwanzilishi wa ile shule. Na ile shule sikuianza ndio wewe ukimaliza form 4 hapa Akaiga, uende kula miraa na chang'aa. Nilimaliza hii, nilianzisha hiyo shule, ndio ukitoka hapa uende wapi? Baaritie akaita karia mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi ari rurandani ng'oru ya Akaiga Boys, aria mwarimu munene wa cukuru ombite kwitha eka werune ati barikite kwitha bagiikia na nkuruki ya 50 university, kuumania na mpumi cia kiero kiria kirombera kwitha kitumirua. 2024 imefanya vizuri, na naamini ya kwamba ni kwa sababu ya ile support mheshimiwa amekuwa akitupea. Si ni kweli? Si apigiwe makofi. Nataka kusema wale tumepeleka university, si ndio? One, usimpige makofi bwana, ala. One, two, three, 10, 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 7.074. C plus. 7.074, C plus. Lakini tunasema ni provisional. Najua inaweza badilika iende juu. Kwa sababu sisi yenye tulikuwa tunafanya nayo ni zile tulikuwa tunatoa kwa simu. Rutere rwa mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi wite kithomo ndene gicigo mbunge giukirite kwa miaka 2 iria thirikari wathanine, akiuga na kwenda akiuma itine thira cukuru cia Tigania East ciena iweta ndene nthiguru yonthe. Elimu ya Tigania East imeinuka kwenda Muthara, waangalie. Elimu ya Tigania East imeinuka kwenda Mikinduri Girls. Elimu ya Tigania East imeinuka kwenda Akaiga, ile ambayo Mukono. Elimu ya Tigania East imeinuka kwenda Karama ambayo haikuwa na watoto wamejaa. Elimu ya Tigania East kwenda Mwero Muthanga, waangalie, imeinuka. Elimu ya Tigania East kwenda ile shule yangu iko pale ya Mugaa, imeinuka watoto karibu 60, sijui ni 60 ama ni ngapi. Elimu imeinuka, ingia Mikinduri Girls. Elimu imeinuka katika Meru community. Elimu imeinuka, ingia Saint Massimo. Elimu imeinuka. Elimu imeinuka, kuja hapa Akaiga katika kipindi ya miaka 2. Elimu imeinuka. Na nilisema ya kwamba nitainua elimu kwa lazima. Sema ndio, baba. Baba alisema atainua elimu kwa lazima, wapende wasipende. Ripoti ya Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Ibwega nabo atongoria ibethiritwe bakiromba gutigira ati bakwigika kithomo na gutigira ati bakwina mbere kwa bakirutanagiria kwona ati mathomo imakwenderea bwega. Kinya aciari nabo bakiurua gutigira ati bakwirutaniria kwona aana bao bakwina mbere kwa bakigwatagira kithomo kira gikubatara. Rimwe indi kinya bakina mbere kwa bakiuga ibakubatara kwina mbere kwa bagitiragirwa kengo baumba kwendereithia kithomo na njira ira yagirite. Mukiri wa Nkunja niwe wina riboti ino. Ni cukuru ya Saint James Limbuku, iria iri mwankene Isiolo na Meru, bakiwirirua mpumi cia form 4. Riu indi kiri mwarimu munene wa cukuru ii ni Gitonga Mujori, na kuuga ati kiria kibawiritue ni kwithira babaingi baana baa bethira betonya cukuru iji bena marks ira nunu, na indi kaita ka kuthiria kieru kia form 4 ni bawatangire ndimbeya. Bibi utuma muno twibua twi so happy about our results. Kwina ira twita entry behavior, ana babeya kuu babaingi bethirwa na marks itukinya 250. In fact, 99% bethirwa tukinyithia marks 250. Lakini itung'ang'ana abo, at the end of the day, tukoona some going to the university, na bangi bakirukite bwea for other diploma courses. Like for instance, mwaka yu, iturari na muritwa umwe urari na marks 233 riria atujoinire in form 1, na namanagire kugwata B, B minus, na naitite university, na ni umwe wa baria babwithirie very well in all the sciences. Na uyu aeta kinya ubaritira kiungwana, naritacia kinya kirimene, abarombera, na akarita kinya kiungwana, kenda ana baba bakiluka. Na ukimenya indi yau, yo yatumire cukuru yetu improve bunene u. Na aturi, cukuru yetu utiri igacoka ringi nthi. Na ika ni buria bungi, cukuru yetu utiri yawata i. Kumira njiria, kumira njiria, utiri yawata i. Na ti baki bo, indi ni bethera bekilukira thina nkabo ikimenyekana cukuru ii mwankene jwa Isiolo na Meru, na intere cia Rwanda, indi na muno wagi bwa rui ni bwithera bukibangangia, na kinya nyumo cia kithaka ta njou, amwe na kinya kwithukwa ni maitha betite cukuru. So, uu bumiona, it is in a semi-arid place. In fact, kuuma aa kwina mau, guti cukuru ingi. Cukuru ingi umbikia kwithira na itina au secondary no ngeri Isiolo County. Because of that, itwithira twina so many challenges. And one of them is insecurity. Nontu aritwa betu babaingi baumaga kuraya muno rukiri. When we tell them to come very early in the morning, they are sometimes subjected to harassment by the wild animals. Nontu rimwe ikwithira kwina njou inyingi muno na rimwe ikwithira kwina hyenas, na ana ibakira, na most of the times tuberaa beya etha iria bakwona irio be comfortable and safe. At the same time, ukonie rui naruo, tutwire tukuria kuu miaka imingi muno tutina rui. One time we had a borehole which was sunk. It served us for about 2 years, up to 2022. From then it broke down, pleading and very kindly to our county government, ba make sure bautucokeria rui ruu, nontu thaa ii kinya ikurarire kuura, mbura iraura last time, gutio iraurire. Riri ingi kuura, itu manage gu catch at least 50,000 litres, roof catchment, na twatumira. But this time tutironete kinya 20,000 litres. Atu natuma na itina araura, kwithaa kwina inya mbaa ng'ombe, kwatwa tutumiri kwana kurutuka, kana twea kwi rukiri, nontu nukenya nyumo cia githaka. Inya rui twari ya thina muno, nontu cukuru atutona inya rui rwa kunyua, twari ya thina muno, inya thani ongo rimwe inya itwaeraera na inya makamba twacwa kirasini. Ngwitikia rimwe twanya rui ruti piu, kwatwika inya riria twi kirasini, kwatwika inya antu ibagwacinjoka muno nontu bwa rui rutitheri. Insecurity ki area yetu, kuvamiwa wild animals. Rimwe inya twakira kuya rukiri nontu bwa ukira ucimania nacio. Nkiripotera Meru TV kuuma Saint James Limbo kwi Igembe Central, Beta Mukiri Onkonja. Ibwega, tukirekana na riboti ino, nwe mutongoreria wa mito wa kaunti ya Meru neethiritwe akina mbere kwia akigwatanagira na atongoria bangi na kuthi na ara ntere cia South Imenti, mwituni muna bethiritwe bakina mbere kwia bakianda miti mwituni wa Ruthumbi, na ara indi nkuruki ntumwa yethiritwe ikirutwa kiri Ameru gutigira ati bakuina mbere kwia bakiandaga na kumenyera kinya mitu. Jeff Wagituma nwe wina riboti ino. Nawe County Commissioner wa Meru, Jacob Ouma, murungamiri wa miitu Meru, o amwe na atongeria bangi kathumba ni bakinyite nteere cia South Imenti kiri mwitu jwa Ruthumbi nikenda kwendereithia kiroto kia President William Ruto gia kuanda miti. Ni aria bakiaria na metha ya Meru TV boritie mwingi kwenderea kuanda miti nikenda gukinyaniria kiroto gia President William Ruto gia kuanda miti milioni 15. Na mimi nashukuru watu wa Meru kwa sababu wanapenda miti na wanapanda miti. Antu betu tuhande miti. Nawaambia, we are planting trees anytime. Tunapanda miti kila wakati, lakini tunajua njia ya kumaintain. Ukipanda miti tano kwako, unaweza shindwa kuwekea maji kweli? Na tuko na mizo sita. The word is restoration. Kurudisha vile ilikuwa. Ndio hiyo maji iongezeke. Hatutaki kusikia mto ya, hizi mito ziko hapa kama Nthigizu River, Iraru River, Kaburia, Mutonga, Mara zinaenda chini. Lazima tuone water gauge, watu wa water, tafadhali wekeni water gauge tuone zinaenda juu. Kama zinaenda chini, tuambiwe to take action. Kwa jumla, tangu tuanze kupanda miti katika Meru, tumepanda, hii department yetu tumepanda sasa a total of 1,105,000 trees in Meru. Na leo peke yake, vile tumekuja tukawa pamoja, tumeweza kupanda miti 12,700. Na katika hii Ruthumbi naona kama kutoka November 2024, kwa ushirikiano ambao mko nao pia mmeweza kupanda miti 85,000. Na kufikia sasa we are on course, we can say we are on course. The target is still big, kwa hivyo tutaendelea ili tuweze kurestore Ruthumbi forests and the neighboring forests. Nkuruki antu ni booritwe kwanda miti ya mibao mauta indi kuraja na miuro. Eucalyptus is good tree. Ni nzuri, ni mti mzuri. Kwa sababu hiyo miti hata ndio imesomesha watu wengi wenu, na ndio inachoma majani chai. Mkikosa kupanda hiyo majani mtachoma na nini? Na gas? Eh? Mnachoma na nini? So, we are not condemning, as Kenya Forest Service, the growth of eucalyptus. Ile tunasema ni kwamba eucalyptus ipandwe, lakini pahali mzuri. County Commission inahimiza mahali chemchemi ya maji isipandwe hapo, ipandwe juu. Buu bwi bwa kenda bwa 10, County Commissioner nooritie aciari gwikia aana bao cukuru na kuuga bo ja thirikari bakeenderea kweja na ukaria. Ea kuhakikisha ya kwamba Meru is secure. Ninaweza kuzungumza hapa bila kupepesa jicho, kisema ya kwamba hata katika maeneo yale ya Northern Grazing Zone, ambako tumekuwa na shida miaka na dahari ya watu wengine manduli wasiojielewa kwa wanatoka kwao kuja kusumbua wafugaji wetu, tumepambana na hali inaendelea kuwa shwari. Zamani hali ilikuwa tete, uvamizi ulikuwa siku baada ya nyingine, lakini sasa hivi tumedhibiti, na hata hawa ndugu zangu wako hapa ambao tumeenda nao hayo maeneo mara kwa mara, wanaweza kuwa mashahidi mbele ya Mungu kusema ya kwamba hata ripoti ya pande hiyo imepungua. Buu bwi bwa kenda bwa 10, County Commissioner na kuuga wona riria kaua gakethira gakiiwa kairi, director ba factory kana society nibo babatere kugwatwa be ba mbere, niuntu nibo bethirite bakithithia mibango ya kuithia kaua. Wizi wa kahawa ambayo inapangwa na madirector, wanaweka kahawa kwa factory zao, alafu wanajifanya wanasema hawajui, alafu wanakuja kuiba kahawa na wanaua mawatchmen na wengine. Bwana DCIO, hiyo mtindo iko hapa na ninafurahi tangu ukuje, naona watu wamekamatwa. Kahawa ikiibwa kwa factory, kwenda somba hiyo madirector yote. Hao ndio watu wa kwanza. Hata usihangaike na watchman, chukua hiyo madirector, weka ndani. Kwa sababu tulisema wakati kahawa imehifadhiwa katika factory,